La palabra de Dios es Dios mismo hablándonos, La parola di Dio è Dio stesso parlando, siempre en tiempo presente. sempre nel tempo presente. La Biblia dice que pueden pasar los cielos y la tierra La Bibbia dice che possono passare i cieli e y la tierra, pero su palabra no pasará. però la sua parola non passerà. Ahora, la palabra de Dios Allora, la parola di Dio está en una dimensión eterna, è in una dimensione eterna, no tiene fin, non ha fine, es eterna, è eterna, no tiene principio, non ha principio, no tiene fin. non ha fine. La Biblia dice que la palabra de Dios es el verbo de Dios. La Bibbia dice che la parola di Dio è il verbo di Dio Y este verbo fue hecho carne e questo verbo è stato fatto carne y habitó entre nosotros, e abitò entre nosotros, tra di noi y vimos su gloria, e abbiamo visto la sua gloria, gloria como del unigénito del Padre. gloria come l'unigenito del Padre. Está hablando de Jesucristo, Qui parla di Gesù Cristo, el verbo de Dios, il verbo di Dio, la palabra de Dios, la parola di Dio es eterna. è eterna. Eso quiere decir Questo vuol dire que esta mañana, che questa mattina, cuando escuchemos la palabra de Dios, quando ascolteremo la parola di Dio, estamos entrando en una dimensión eterna. stiamo entrando in una dimensione eterna. La palabra de Dios siempre es presente, La parola di Dio è sempre presente, aunque nunca tuvo un inicio, anche se non ha avuto un inizio, nunca tendrá un final, non avrà mai un finale, es eterna è eterna, y siempre está en presente. è sempre in presente, Es Dios mismo siempre hablando. è Dio stesso sempre parlando. Cada vez que leas la Biblia, Ogni volta che tu leggi la parola di Dio, es Dios hablándote en ese momento. è Dio parlando al tuo cuore in quel momento. Una vez escuché a un pastor que dijo así: Una volta ho sentito un pastore che ha detto così: la Biblia es el único libro la Bibbia è l'unico libro donde cada vez que lo leemos, che ogni volta che noi lo leggiamo, el autor está ahí presente l'autore è sempre presente con nosotros. con noi. Eso es algo maravilloso, Questo è qualcosa di meraviglioso, porque yo sé que cuando leo la Biblia, perché io so che quando io leggo la Bibbia, Jesús está allí a mi lado. Gesù è sempre lì vicino a me. Y si algo no entiendo, E se qualcosa io non capisco, entonces yo le pregunto a Jesús: allora io le chiedo a Gesù: ¿me ayudas a entender esto? mi fai capire questo? Y yo pienso que él me responde: mi Espíritu Santo está en mí. E io penso che lui mi risponde: il mio spirito è in te. Y él dijo: él les enseñará. E lui ha detto: lui le insegnerà. Les enseñará. Así que vamos a la palabra de Dios. Così che andiamo alla parola di Dio. ¿Cuántos están listos? Quanti sono siete pronti? Ok. Estamos estudiando finanzas en la Biblia. Stiamo studiando le finanze nella Bibbia. Y espero hoy terminar esta secuencia, esta serie de mensajes. Spero di finire questa sequenza, questa serie di messaggi El día de hoy. questo giorno. Hemos dicho que hay tres cosas básicas referente a Dios, el dinero y yo. Abbiamo detto che ci sono tre cose basilari tra Dio, Dinero. denaro e io. Número uno, Dios es el dueño de todo. Numero uno, Dio è il padrone di tutto. Número dos, todo lo que tengo es gracias a Dios. Numero due, tutto quello che ho è grazie a Dio. Y número tres, ¿quién se acuerda cuál es? Numero tre, chi si ricorda? Que nosotros somos mayordomos y no dueños de todo lo que tenemos. Che noi siamo maggiordomi, ma non siamo Dueños. padroni di tutto quello che noi abbiamo. Hemos visto también qué es una ofrenda. Abbiamo visto anche che cosa vuol dire un'offerta. Y hoy vamos a terminar con el tema del diezmo. E oggi finiremo con il tema della decima. Porque lamentablemente hay mucha falta de entendimiento referente a estos temas. Perché purtroppo c'è mancanza di intendimento referente a este questo tema. tema. Cada vez que Dios nos pide algo, Ogni volta che Dio ci chiede qualcosa, es porque su intención es bendecirnos. è perché la sua intenzione è benedirci. Lo voy a decir otra vez. Lo dico un'altra volta. Cada vez que Dios te pide algo, Ogni volta che Dio ti chiede qualcosa, es porque Él quiere è bendecirte. perché Lui vuole benedirti. Lo voy
voy a decir otra vez. Lo dico un'altra volta. Cada vez que Dios nos pide algo, Ogni volta che Dio ti chiede qualcosa es porque Dios quiere bendecirnos. è perché Dio vuole benedirti, Es porque Dios quiere protegernos. è perché Dio vuole proteggerti. Y cada principio en las Escrituras E ogni principio nelle scritture no es que Dios quiere hacernos mal. non è che Dio vuole farci del male, Dios quiere bendecirnos. Dio vuole benedirci. Y muchas veces, E molte volte para recibir su bendición, per ricevere le sue benedizioni, a veces Él nos tiene que decir no. a volte Lui ci deve dire no. Los no de Dios son mi bendición. Il no di Dio è la mia benedizione. Di conmigo, el no de Dios Dite con me, il no di Dio es mi bendición. è la mia benedizione. Porque Dios a veces nos dice no. Perché Dio a volte ci dice di no. La respuesta de Dios a Jesús en la cruz, en su humanidad, fue no. La risposta di Dio a Gesù nella sua umanità, la sua risposta è stata no. Ustedes saben que Jesús oró en Getsemaní y dijo, Señor, no quiero ir a la cruz. Voi sapete che Gesù Cristo orò in Getsemani Y él e dijo, ha chiesto di non andare alla croce. pero gracias a Dios que completó su oración. Però grazie a Dio ha completato la sua orazione. Y él dijo, no se haga mi voluntad sino la tuya. E lui ha detto non si faccia la mia volontà sino la tua. Ahora, esto es una de las grandes cosas que el ser humano debe entender. E questo è una delle grandi cose che l'essere umano deve capire. Que la voluntad de Dios es mejor que la nuestra. Che la volontà di Dio è migliore che la nostra. Que los planes de Dios son mejores que nuestros Che planes. i piani di Dio sono migliori che i nostri piani. ¿Cuántos saben que Dios es más inteligente que tú? Quanti sapete che Dio è più intelligente? Dios es más inteligente que yo. Dio è più intelligente del pastore. Solo mío, no de Ricardo. Entonces, como Dios es más inteligente que yo, Allora, come Dio è più intelligente di me, y como Dios sabe muchas cosas que yo no sé, siccome Dio sa molte cose che io non lo so, entonces yo puedo confiar en Él. allora io posso fidarmi di Lui. Porque yo conozco su corazón. Perché io conosco il suo cuore. Sé que Él es mi Padre. So che è mio padre. Y todo el deseo que Él tiene por mí E tutto il desiderio che Lui ha nei confronto mio y contigo e con te es bueno. è buono. La Biblia dice, La Bibbia dice, Dios dice, Dio lo stesso dice, mis pensamientos para ti i miei pensieri sono per te, son para bien, sono per il bene, no para mal. non per il male. Es lo que está escrito en el libro de Isaías. È quello che sta scritto nel libro di Isaia. Isaías, ok. Ecco. Bueno, uno de esos dos profetas. Mis planes, mis pensamientos I miei piani, i miei pensieri son de bien y no de mal. sono di bene, non di male. Es lo que Dios dice de nosotros. È quello che Dio ci pensa di noi. Ahora, el ejecutar los planes de Dios Allora l'esecutare i piani di Dio a veces trae consigo ciertos momentos de sufrimiento, a volte trae con sé certi momenti di sofferenza, de dolor. di dolore. Y algunos piensan, E ci sono delle persone che pensano esto no puede ser de Dios, questo non può essere di Dio, porque siento dolor en mi vida. perché sento dolore nella mia Pero yo vita. quiero decirles algo. Allora voglio dirvi una cosa, Las pruebas le prove son la herramienta de Dios, sono la herramienta, el gli utensilio utensili di Dio para fortalecer nuestra vida espiritual. per rafforzare la nostra vita spirituale. No hay otra forma, Non esiste un altro modo, no hay otra manera. non esiste un altro modo. La única forma E l'unico modo como somos desafiados a accionar en fe, come siamo spinti a actuar en fe, attuare in fede es por medio de las pruebas. è per mezzo delle prove. Haz de cuenta que tú estás siendo entrenado para ser un guerrero. Fai conto che tu stai essendo allenato per essere una guerriera, un Y te guerriero, enseñan a usar la espada y todas las armas de e guerra. ti insegnano a usare le spade e tutte le armi di guerra. Ahora,
¿Cuándo es que tú usas estas herramientas? Allora, quando è che tu usi questi Estas armas de guerra. queste armi? Exactamente. Cuando tienes que enfrentarte a una lucha, a una batalla. Quando hai bisogno di andare contro una battaglia, una lotta. ¿Cómo tú puedes saber que eres victorioso? Come tu puoi sapere che tu sei in vittoria? Porque la Biblia dice que somos más que vencedores en Cristo. Perché la Bibbia dice che noi siamo più che vincitori in Cristo Gesù. ¿Y cómo puede hacerse realidad esta promesa en mi vida? E come può fare realtà quella promessa nella nostra vita? La única manera como tú puedes ser vencedor L'unico modo che tu puoi essere vincitore es luchando. è lottando. Si no luchas primero Se tu non lotti prima y no ganas, e non vinci, no puedes ser vencedor. non puoi essere vincitore. En la realidad espiritual Nella realtà spirituale somos más que vencedores, siamo più che vincitori. pero eso tiene que hacerse evidente Però quello si deve fare evidente en mi vida diaria. nella mia vita diaria. Cuando viene una enfermedad, Quando viene una malattia, cuando viene una situación difícil a mi vida, quando viene una situazione difficile. ahora mi fe está siendo probada. Allora la mia fede sta essendo provata Y Dios necesita ponernos en situaciones así. e Dio ha bisogno di metterci in quelle situazioni, Porque es la única forma perché è l'unico modo que podemos ser fuertes, che noi possiamo essere forti, que podemos usar nuestra fe, che possiamo usare la nostra que fede, podemos che vencer. possiamo vincere Y esta palabra me gusta, y podemos disfrutar de la victoria. e possiamo disfruttare di questa Porque la vittoria, victoria se disfruta. perché la vittoria si disfrutta. ¿Te has dado cuenta de cualquier circunstancia en tu vida que tú has podido vencer una situación difícil? E siete resi conto che in qualunque situazione della tua vita che Has vencido una hai situación vinto una difícil. situazione difficile, ¿Y cómo te sientes en ese e momento? come ti senti in quel momento? La victoria se disfruta, La vittoria si disfrutta, se hace fiesta, si fa festa, se baila. si balla. Cada vez que yo veo la gloria de Dios, Ogni volta che io vedo la gloria di Dio, yo no digo, gracias Señor. io dico grazie. No, yo Signore. no digo gracias Io Dios. non dico grazie Signore, Yo digo gracias Dios. io dico grazie Dio. Eres bueno. Sei buono. Y voy a mi casa y cierro la puerta. Vado a casa mia e chiudo la porta. Pongo alabanzas Metto musica dell'avanza y me pongo a bailar. e mi metto a ballare. Porque estoy agradecido al Señor Perché io ringrazio il Signore por lo que Él hace en mi vida. per quello che Lui fa nella mia vita. Así que cuando la Biblia habla de ofrendas y diezmos, Così che quando la Bibbia parla di offerte e decime, no es porque Dios quiere dejarnos sin dinero. non è che Dio vuole lasciarci senza soldi, Todo lo contrario. tutto è al contrario. Cada vez que Dios nos pide algo, Ogni volta che Dio ci chiede qualcosa es porque Él quiere bendición. è perché Lui vuole benedirci. Y hay un principio en la Biblia, E c'è un principio nella Bibbia, es una ley è espiritual una legge spirituale que se llama ley de la siembra y la cosecha. che si chiama legge della semina e la raccolta. La Biblia dice que Dios no puede ser burlado. La Bibbia dice che Dio non può essere Burlado, come si dice, burlato. que no se le puede engañar a Dios. La Biblia dice que a Dios no se le puede engañar. Che non possiamo beffarci di Dio. Sí, porque todo lo que el hombre sembrara, Perché tutto quello che l'uomo semina, eso cosechará. quello raccoglierà. Ahora yo quiero decirles algo. Allora io voglio dirvi una cosa. Cada palabra que sale de tu boca Ogni parola che esce dalla tua bocca es una semilla. è un seme. Cada pensamiento que tienes Ogni pensiero che tu hai es una semilla. è un seme. Cada acción que tú haces, Ogni azione che tu fai, cada actitud que tienes ogni attitudine che tu hai es una semilla. è un seme. Estás sembrando Stai seminando y en un futuro e in futuro vas a cosechar. raccoglierai. Cada palabra, Ogni parola, cada pensamiento, ogni pensiero, cada acción ogni azione son semillas sono semi que estamos sembrando che stiamo seminando en el camino de mi vida, de nuestras vidas. nel cammino delle nostre vite.
y algún momento arriverà un momento que vamos a cosechar. che noi raccoglieremo. Por eso la Biblia dice, È quello che la Bibbia dice: el que quiera tener amigos, chi vuole avere degli amici muéstrese como un amigo. dimostra di essere un amico. Si yo quiero amigos, Se io voglio degli amici, buenos amigos, degli amici veri, entonces yo debo ser un buen amigo para ellos. allora io devo essere un amico vero davanti a loro. Si yo quiero que la gente me ame, Se io voglio che la gente mi ami, ¿qué debo sembrar yo en la gente? che cosa devo seminare nelle persone? Amore. Amor. ¿Saben por qué hay gente que a veces dice, no me aman? Sapete perché ci sono persone che a volte dicono non mi amano? Porque ellos no aman. Perché loro non amano. Pues como ellos no aman, Allora perché loro non amano, como son personas que no siembran amor, perché sono persone che non seminano amore, entonces no cosechan amor. allora non raccolgono amore delle Y persone. entonces se quejan. Allora si lamentano. La gente no me ama. Le persone non mi amano. Y yo le digo así, E io le dico così: ama tú. ama tu, Siembra amor en la gente. semina amore nelle persone Y luego vas a cosechar. e poi dopo raccoglierai. Ahora, la Biblia, Allora la no sé Bibbia, por qué me estoy saliendo del tema, non so perché sto uscendo del tema, creo que el Espíritu Santo me está hablando. credo che lo Spirito Santo mi sta parlando. ¿Alguien puede decir amén a eso? Amén. Hemos visto ofrendas ya, pero hemos visto también el diezmo en el Antiguo Testamento. Abbiamo visto la decima nell'Antico Testamento, Hemos hablado acerca de los levitas y los sacerdotes. abbiamo parlato delle levite, i sacerdoti, Y hemos dicho que habían dos tipos de sacerdocio en la antigüedad. abbiamo detto che c'erano due tipi di sacerdozio nell'antichità. Estaba el sacerdocio según el orden del Melquisedec C'era il sacerdozio secondo l'ordine di Melchisedec y estaban los sacerdotes según el orden levítico, e arónico. c'erano i sacerdoti secondo l'ordine levitico e aronico. Hemos explicado también Abbiamo spiegato anche quién era el Melquisedec en los tiempos de Abraham. chi era Melchisedec nei tempi di Abramo. Hemos revisado un poco acerca de cómo es que Abraham fue enseñado la palabra de Yahvé. Abbiamo visto anche come che Abramo era insegnato nella parola di Giavè. Hemos hablado un poco acerca de algunos libros apócrifos. Abbiamo parlato un po' sui libri anche apocrifi. Un libro apócrifo es un libro que no está incluido en el canon de las Escrituras. Un libro apocrifo è un libro che non è incluso nel canone delle scritture. Eso no quiere decir Quello non vuol dire que no sea información valiosa, che non sia un'informazione validera, porque hay muchas historias en estos escritos perché ci sono molte storie in questi scritti que son verdad. che è verità. Y cuando uno compara con los otros escritos, E quando uno compara con gli altri scritti, se dan cuenta que hay una relación entre ellos. ti rendi conto che c'è una relazione tra di loro. Por ejemplo, el libro de Enoch, Allora, per esempio, il libro di Enoch, el libro de Hazer, il libro di Hansel, y hay otras literaturas e antiguas, ci sono altre letterature antiche, como los Targum, por ejemplo. come los Targum, Targum, que son escritos hebreos antiguos. che sono scritti ebrei antichi, El Talmud, por ejemplo. il Talmud, per esempio, El Talmud de Babilonia, il Talmud di Babilonia, el de Yerushalmi, que llaman en hebreo, il di Gerusalemme, che lo chiamano in ebraico, son escritos antiguos sono scritti antichi que dicen che dicono que el Melquisedec en los tiempos de Abraham che Melchisedec nei tempi di Abramo era Shem, era Shem, Hashem, el hijo de Noé. il figlio di Noè. Hemos dicho que Noé tenía 3 hijos. Abbiamo detto che Noè aveva 3 figli. ¿Saben cómo se llamaban? Sapete come si chiamano? Cam, Cam, Sem, Jafet. Uno de ellos, Shem, uno di loro, Sem, fue el Melquisedec. è stato il Melchisedec. ¿Qué es Melquisedec? Cos'è Melchisedec? No es el nombre de una persona, Non è il nome di una persona, es el oficio que una persona ejercía. è l'ufficio che una persona svolgeva. Esto es antes de la ley. Questo è prima della legge.
Un Melquisedec que ejercía la función de rey y sacerdote. Un Melquisedec que esercitava la funzione di re e sacerdote. Y por eso es que la Biblia dice que este Melquisedec era rey y sacerdote. La Bibbia dice che questo Melquisedec era re e sacerdote. Estos libros mencionan que Abraham fue instruido por Shem. Questi libri dicono che Abramo era istruito per Shem, el hijo de Noé. Shem, il figlio di Noè. Le enseñó todo acerca de Dios. Ha imparato tutto in riguardo a Dio. Ha insegnato tutto in riguardo a Dio. Por eso es que cuando Abraham venció la batalla, Per quello che quando Abramo ha vinto la battaglia, sí, la guerra, la batalla, se acercò Melquisedec, si è avvicinato a Melquisedec, bendijo a Abraham ha benedetto Abramo y en respuesta a esa e bendición, in risposta a quella benedizione Abraham le entrega los diezmos a Melquisedec. Abramo gli consegna le decime a Melquisedec. Esto está en Génesis capítulo 14. Questo è in Genesi capitolo 14. Ahora, ¿quién le enseñó a Abraham a diezmar? Allora chi ha insegnato a Abramo a decimare? Si la ley no existía en esos Se tiempos, la legge non esisteva in quei tempi, su maestro, il suo maestro, el Melquisedec, il Melquisedec, Shem, le enseñó a Abraham ha insegnato a Abramo los principios eternos i principi eterni que venían desde Adán. che venivano da Adamo. ¿Quién le enseñó a Caín y Abel a traer ofrendas a Dios? Chi ha insegnato a Caino e Abele a portare delle offerte a Dio? ¿Cómo se les ocurrió a Caín y Abel y a los antiguos traerle ofrendas a Dios? Come le è venuto in testa a Caino e Abele portare delle offerte a Dio? Sus papás le enseñaron. I suoi genitori le hanno insegnato, Adán y Eva. Adamo e Eva. ¿Y quién le enseñó a Adán y a Eva que debían traerle ofrendas a Dios? E chi ha insegnato a Adamo e Eva che dovevano portare delle offerte a Dio? Dios. Dio stesso. Quiero decirles algo. Voglio dirvi una cosa, Lo más importante la cosa più importante en la vida nella vita dell'uomo es la palabra de Dios. è la parola di Dio. Lo voy a decir otra vez. Lo dico un'altra volta. Lo más importante La cosa più importante en la vida del hombre nella vita dell'uomo es la palabra de Dios. è la parola di Dio. Es más importante que nuestra vida. È più importante che la nostra vita, Porque la palabra de Dios perché la parola di Dio determina determina mi eternidad. la mia eternità. Aun cuando mi cuerpo muere Anche se il mio corpo muore y vuelvo a la tierra, e torno alla terra, mi espíritu, il mio spirito mi alma e la mia anima se encuentra con Dios. si trova con Dio Y todo lo que la palabra de Dios está en mí e tutto quello che la parola di Dio è in me es lo que yo voy a llevar al cielo. è quello che io porterò in cielo. Toda la revelación, Tutta la todo el rivelazione, entendimiento, tutto l'intendimento, todo tu servicio, tutto il servizio, toda tu obediencia a tutta la Dios. mia obbedienza. Esa es la herencia que llevaremos al E cielo. quella è l'eredità che porteremo sul cielo. Mi casa, mi carro se quedará aquí. La mia casa, la mia macchina rimarranno qua. Cuando compre un carro, Quando io compro una me macchina, va a dar pena dejarlo. mi darà molta pena lasciarla. Pero llevamos al cielo, Però portiamo in cielo no es, o sea, la palabra de Dios la parola di Dio y nuestra obediencia a esa palabra. e la nostra obbedienza a questa parola. Eso nos llevamos para el cielo. Quello è che portiamo in cielo. Por eso que Jesucristo dijo así: Per quello che Gesù Cristo ha detto così. no hagan tesoros en la tierra, Non fate tesori nella terra, hagan tesoros en el cielo. fate tesori in cielo. No está diciendo Jesús Non dice Gesù que no debemos trabajar aquí, che non dobbiamo lavorare qua, que no debemos querer vivir una buena vida. No está diciendo che eso. non dobbiamo vivere una bella vita. Eso no está diciendo. Quello non Lo que está diciendo, quello che sta dicendo, no reemplaces las cosas. non devi rimpiazzare le cose. Primero, La prima cosa, haz tesoros en el cielo. fai i tesori in cielo. Y luego E dopo puedes hacer tesoros en la tierra. puoi fare i tesori sulla terra. Porque recuerden que a Jesús le servía gente con mucho dinero. Perché ricordate che a Gesù Cristo le serviva molte persone con molto dinero. ¿De dónde creen ustedes que sacaba dinero Jesús?
Da dove credete voi che Gesù Cristo aveva soldi para pagar los impuestos de per su casa? pagare gli Impuestos de su casa. imposti della sua casa? Porque Jesús tenía casa. Perché Gesù Cristo aveva casa. ¿De dónde sacaba dinero Jesús Da dove tirava fuori i soldi Gesù? para mantener 12 familias? Per mantenere 12 famiglie. Porque el ministerio de Cristo Perché il ministero di Cristo sustentaba económicamente 12 familias, dava sostento economico a 12 a familias, 12 famiglie. la familia de sus 12 discípulos, La famiglia dei suoi 12 discepoli que dejaron todo, che hanno lasciato tutto, dejaron sus trabajos hanno lasciato i suoi lavori para seguir a Jesús per andare dietro a a Gesù tiempo completo, a tempo día y noche, completo, giorno e notte. vivían con Jesús, Vivevano con Gesù, eran enseñados y entrenados por el propio Jesucristo. erano insegnati e allenati per lo stesso Gesù Cristo. ¿Quién mantenía sus familias? Chi manteneva le sue famiglie? La familia de Pedro, por ejemplo. La famiglia di Pietro, per esempio. Y recuerden que Pedro tenía esposa, hijos y la suegra metida en casa. Ricordate che Pietro aveva moglie e figli e anche la suocera messa in casa. Ahora, yo admiro a los hombres que tienen a la suegra viviendo con ellos. Son superhombres. Sono super uomini. Digan conmigo, gracias a Dios Grazie, Signore. por las suegras. En una ocasión la suegra de Pedro se enfermó. È stata una volta che la suocera di Pietro si è malata, Estaba enferma. era malata. Estar enfermo en esos tiempos Essere malati in quei tempi se requería mucho dinero para ser curado. aveva bisogno di molti soldi per essere guarita, Porque las medicinas costaban. perché la medicina No es costava. como ahora que compras un compreso y Non è come adesso che compri un ibuprofeno, per la fiebre. Taquipirina. Taquipirina, un ibuprofeno y ya. No existía taquipirina Non esisteva en los tiempos de Jesús. nel tempo di Gesù. Así que a la primera persona que recurre Pedro Così che la prima persona che va a Pietro es a Jesús. è a Gesù Cristo. Y dice, Señor, mi suegra está enferma. E dice, Signore, mia suocera è malata. Y la Biblia dice que Jesús fue a su casa E la Bibbia dice che Gesù è andato a casa sua y sanó a su suegra. e ha guarito la sua suocera. ¿De dónde sacaba Jesús todo ese dinero? Da dove come si dice? No. ¿Cómo Jesús? No, tiraba fuera efectivo. ¿Cómo Jesús obtenía dinero? Aiuto. Dove prendere il soldo? Come Gesù Cristo prendeva i soldi Para viajar de ciudad en ciudad, per viaggiare di città in città, de aldea en aldea, di Posto a posto. de posto aldea in posto, para comer no solo él, per mangiare non solamente lui, sino sus 12 sino che anche i suoi 12 y 70 personas. e 70 persone in più. Habían 70 personas que siempre viajaban con Jesús. C'erano 70 persone che viaggiavano sempre con Gesù. No es que le caía la comida del cielo, Non è che cadeva il mangiare del cielo, la ropa. la roba di vestire. La Biblia dice La Bibbia dice que habían mujeres che c'erano delle donne ricas che erano molto ricche, con mucho dinero con molto soldi, que servían a Jesucristo che servivano a Gesù Cristo con sus bienes. con i suoi beni. Jesús tenía discípulos ricos Gesù aveva dei discepoli ricchi que daban de su dinero che davano dei suoi soldi para sostener el ministerio de Cristo. per sostenere il ministero di Cristo. Uno de ellos, José de Arimatea. Uno di questi è Giuseppe. Giuseppe di Arimatea. La Biblia dice que cuando Cristo murió, La Bibbia dice che quando Cristo è morto, José de Arimatea había comprado una tumba que nunca antes había sido usada. Giuseppe di Arimatea ha comprato una tumba che non è stata mai usata. Y solo los ricos usaban una Perché tumba, solamente i ricchi usaban una tumba de estreno.
usarono una tumba nuova. Por eso es que el profeta Isaías Per quello che il profeta Isaia ha dicho que entre los ricos será la sepultura del Mesías. diceva che fra i ricchi sarà la sepoltura Del del Mesías. Messia. Jesús manejaba mucho dinero Gesù aveva tanti soldi porque era necesario para ejercer el ministerio. perché era necessario per esercitare il Hay mucha ministero. gente que dice que Jesús era pobre. C'è molte persone che dicono che Gesù Cristo era povero. Ah, el pobre Jesucristo. Dicono il povero Gesù Cristo Andaba en harapos. andava in stracci. La Biblia no dice eso. La Bibbia non dice questo. La Biblia dice que Jesús usaba un manto sin costura. La Bibbia dice che Gesù Cristo usava un manto Sin costura. Sin la cucitura, senza senza cucitura. Era un manto muy fino. Era un manto molto fino. Solo los poderosos, solo los ricos usaban un manto así. Solo i ricchi usavano questo manto. Por eso es que no repartieron ese manto los soldados. Per quello che si sono O sea, por eso es que hicieron, sortearon entre ellos para ver quién se llevaba el manto de Jesús. per quello che sorteggiavano questo manto per sapere chi si portava il manto. Porque era un manto muy valioso. Perché era un manto molto costoso. Ahora yo quiero decirles algo. Allora io voglio dirvi una cosa. El Evangelio L'Evangelio es gratuito. è gratuito, Pero para llevar el Evangelio però per portare l'Evangelo a todo el mundo a tutto il mondo se necesita dinero. abbiamo bisogno di soldi. La mayoría de la gente que ha entregado sus vidas a Cristo La maggioranza delle persone che hanno consegnato la vita a Gesù lo han hecho en una iglesia local, l'hanno fatto in una chiesa locale, así como esta. così come questo. Aunque recién estamos empezando, Anche se stiamo iniziando, yo sé que esto pronto se va a llenar. io so che questo si riempirà. Ay, por cierto, dentro de poco vamos a equipar este local con sonido, parlantes y música. Perché tra poco inizieremo a equipare questo locale con musica, strumenti. Y se necesita dinero para hacer la obra de Dios. E abbiamo bisogno di soldi per fare l'opera del Signore. Y siempre Dios ha usado a su pueblo. E sempre Dio ha usato il suo popolo. Dios se ha encargado de que todo esté cubierto. Dio si è incaricato di che tutto sia coperto. Entonces, ¿quién le enseñó a Abraham? Allora, chi ha insegnato a Abramo? Su maestro, Il suo el maestro, Melquisedec, che è Melchisedec, que era el hijo de Noé. che Sem. era il figlio di Noè, Sem. Sem. Ahora, hemos visto que desde el inicio, Abbiamo visto che dall'inizio Dios siempre ha recordado al hombre quién es él. Dio ha sempre ricordato a Dio chi è Lui. En el libro de Segunda de Pedro, es el texto que nos quedamos la semana pasada, Nel libro di Seconda di Pietro, che siamo rimasti la settimana scorsa, vamos a quedarnos allí. Perdón, vamos a volver allí. torniamo lì, Segunda de Pedro 2. Seconda di Pietro 2. Gracias, Rosa. Segunda de Pedro 2, vamos a leer versos 4 y 5. Sí, mejor. Segunda de Pedro 2, versos 4 y 5. Seconda di Pietro 2, versetti 4 e 5. Porque hemos estado hablando del sacerdocio de Melquisedec. Dice, porque si Dios no perdonó a los ángeles que pecaron, sino que arrojándolos al infierno, los entregó a prisiones de oscuridad para ser reservados al día del juicio. Y si no perdonó al mundo antiguo, sino que guardó a Noé, pregonero de justicia, con otras 7 personas, trayendo el diluvio sobre el mundo de los impíos. ¿Pueden leer solo el verso 5? Segunda de Pedro 2, 5, solo el 5.
y si no perdonó al mundo antiguo, sino que guardó a Noé, pregonero de justicia, con otras 7 personas, trayendo el diluvio sobre el mundo de los impíos. Ahora léelo, Rosa, por favor. Dice, si no risparmió al mundo antiguo, mas salvó con altre 7 personas, Noé, predicadores de justicia, cuando mandó el diluvio sobre un mundo de impíos. Ok. Ahora, la semana pasada hemos visto que este texto está mal traducido. La settimana scorsa abbiamo visto che questo testo non è tradotto bene. Aquí dice que Noé fue guardado con otras 7 personas. Qua dice che Noè è stato guardato con altre 7 persone. 7 y 1 es 8. Pero, y es que los traductores lo entendieron así. È perché i traduttori l'hanno capito così. Ellos entendieron que Noé más su esposa, más sus 3 hijos, y cada esposa de sus hijos sumaban 8 personas. Noè ha capito che No, los traductores entendieron i traduttori hanno capito que, che Noè que eran 8 personas, Noé y su familia. che erano 8 persone, Noè e la sua famiglia. Por eso lo tradujeron así. Per quello che hanno tradotto così. Pero en el texto Però original nel testo originale no dice non dice que Noé fue guardado con 7 che personas. Noè è stato guardato con 7 persone. Lo que dice en el texto original, Quello che dice nel testo originale que Noé, el octavo predicador de justicia, che Noè, l'ottavo predicatore di giustizia, fue guardado è stato guardato del diluvio. del diluvio. No está diciendo Non dice que Noé che Noè se salvó con 7 personas, è stato salvo con 7 persone, que hacen 8. che sarebbero 8. Lo que dice en el texto original, Quello che dice il testo originale que Noé che Noè era el octavo predicador de justicia. era l'ottavo predicatore di giustizia. En el texto dice pregonero de justicia. Nel testo dice pregonero di giustizia. ¿Quién es un pregonero de justicia según la Biblia? Chi è un pregonero di giustizia secondo la Bibbia? Melquisedec. Melchisedec. Todo lo que tenga que ver con justicia Tutto quello che ha a vedere con la giustizia tiene que ver con Melquisedec. ha da vedere con Melchisedec. Si no entienden algunas cosas, Se non capite molte cose, les recomiendo ver la enseñanza anterior. guardate l'insegnanza prima. Está colgado ahí en YouTube. L'abbiamo messo su YouTube, Búsquelo como Chiesa Missione Cristiana Vita. cercatelo come Chiesa Missione Cristiana Vita, O si están en el grupo o WhatsApp, se siete nel gruppo WhatsApp, ahí está la enseñanza anterior. è lì la insegnanza di prima. Y van a entender mucho más. E capirete molto di più. Entonces, Noé era el octavo Melquisedec. Allora, Noè era l'ottavo Melchisedec. ¿Quiénes eran los 7 anteriores? Chi erano i 7 di prima? Hemos dicho que el Melquisedec Abbiamo detto che Melchisedec era un sacerdocio era un sacerdote eterno, sin principio senza principio y sin final. e senza fine. El primer Melquisedec fue Adán. Il primo Melchisedec è stato Adamo. El segundo Melquisedec fue uno de los hijos de Adán, Il Set. secondo Melchisedec è stato El hijo de Adán, il figlio di Adamo, Set. Set. El tercer Melquisedec fue Enos. Il terzo Melchisedec fu Enos. El cuarto Melquisedec fue Cainán. Il quarto Melchisedec è stato Cainán. Cainán. El quinto Melquisedec fue Mahalalel. Il quinto Melchisedec è stato Mahalalel. Vamos, tú puedes. Mahalalel. El sexto Melquisedec fue Jared Il sesto Melchisedec è stato Jared o Jared. o Jared. El séptimo Melquisedec Il fue settimo Melchisedec, perdón, estoy desvariando. no, Está bien. Acá, el primer Melquisedec, Adán. il primo Melchisedec Adamo, El segundo es Set. il secondo Set, El tercero es il Enos. terzo Enos, El cuarto es Cainán. il quarto è Cainán, El quinto es Mahalalel. il quinto è Mahalalel, El sexto es Jared. il sesto è Jared, El séptimo es Matusalem. il settimo che sarebbe Matusalem, Debería ser Enoch, dovrebbe essere Enoch, su papá. suo padre, Pero Enoch fue traspuesto al cielo. però Enoch è andato in cielo.
la Biblia dice que Dios se lo llevó para el cielo. La Bibbia dice che Dio l'ha affitto. Así que ocupó su lugar Matusalem, su hijo. E allora ha preso il suo posto Matusalemme, suo figlio. Y el octavo vendría a ser Noé. E l'ottavo sarebbe Noè. ¿Por qué Noé? Perché Noè? Porque el anterior Lamec ya había muerto. Perché El l'anteriore, Lamè, era già morto. Estos son los 8 primeros Melquisedec que la Biblia los menciona. Questi sono gli 8 Melchisedec che la Bibbia menziona. Son las 8 primeras personas escogidas por Dios para ejercer un sacerdocio antes que existieran los sacerdotes. Sono le 8 prime persone che Escogió Dios ha scelto Dio para ejercer el per sacerdocio esercitare il sacerdozio antes que los sacerdotes levíticos existieran. prima che i sacerdoti levitici esistessero. Ahora escúchenme una cosa aquí. Allora ascoltatemi una cosa. Dios siempre ha necesitado sacerdotes. Dio sempre ha avuto bisogno di sacerdoti. ¿Qué es un sacerdote? Cosa è un sacerdote? Alguien que está en el medio de Dios y los hombres. Qualcuno che è in mezzo tra Dio e gli uomini. Un sacerdote es un intermediario. Un sacerdote è un Intermediario entre Dios y los hombres. tra Dio e gli uomini. Un sacerdote Un sacerdote trae al hombre perdido porta all'uomo perso y lo acerca a Dios. e lo avvicina a Dio. Cuando la Biblia dice Quando la Bibbia dice que nosotros somos che noi siamo reyes y sacerdotes, re e sacerdoti, está diciendo dice que tenemos autoridad dada por Dios che abbiamo l'autorità data per Dio para traer a los perdidos per portare i persi y traerlos para Dios, e portarlo per Dio, meterlos al reino de los cielos. e portarli al regno di Dio. Un sacerdote Un sacerdote es un intermediario è un intermediario entre Dios tra Dio y los e hombres. gli uomini. Cuando Dios hizo a Adán, Quando Dio ha fatto Adamo, Dios lo llamó para que sea un sacerdote. Dio l'ha chiamato perché lui sia un sacerdote. Primero de su propia familia. Come prima cosa della sua famiglia. Por eso los esposos Per quello che i mariti somos sacerdotes siamo sacerdoti de nuestra propia familia. della nostra propria Primero, come prima cosa. antes de los demás. Prima degli altri. ¿Cuántos esposos hay aquí? Quanti Maridos. mariti ci sono qua? Casados. Tú eres el sacerdote de tu casa. Tu sei il sacerdote della casa tua. Antes de enseñar a alguien fuera de tu casa, Prima di insegnare a qualcuno fuori dalla casa tua, enséñale a tu propia familia insegna alla tua propria famiglia las cosas de Dios. le cose di Dio. Es lo más difícil, È la cosa più difficile, porque mi esposa me conoce, perché mia moglie mi conosce, mis hijos me conocen. i miei figli mi conoscono. Ahora yo debo de tener la capacidad Allora io devo avere la capacità de que mi familia me escuche. di che la mia famiglia possa ascoltarmi. Así que Adán fue el primer sacerdote. Così che Adamo è stato il primo sacerdote. Cuando Adán tuvo sus hijos, sus nietos, bisnietos y empezaron a venir las siguientes generaciones, Quando Adamo ha avuto i figli, sono venuti las le siguientes altre generaciones, Adán seguía siendo el sacerdote. Adamo continuava a essere il sacerdote. Cuando Adán murió, Quando Adamo è morto, a los 930 años, ai 930 anni, quien ocupó su lugar chi ha preso il suo posto como un sacerdote Melquisedec come un sacerdote Melchisedec fue su hijo Set. è stato suo figlio Set. Y así continuamente, E così in continuazione, hasta que llegó Noé, fino a quando è arrivato Noè, el octavo Melquisedec, l'ottavo Melchisedec, según el texto de Segunda de Pedro secondo il testo di seconda di Pietro 2:5. 2:5, Noé, Noè el octavo Melquisedec, è l'ottavo Melchisedec, el octavo predicador de justicia. l'ottavo predicatore di giustizia. Después de Noé, ¿quién fue? Dopo Noè chi è stato? Su hijo Suo figlio Shem. Shem. Después, cuando Shem murió, ¿a quién le heredó el sacerdocio Melquisedec? Dopo quando Shem murió, a chi ha ereditato il sacerdozio di Melchisedec? Abraham. Abramo. Abraham, ¿a quién le heredó? Abramo a chi ha ereditato? Su hijo, el de la promesa. A suo figlio. Isaac. A Isacco. Cuando Isaac murió, ¿a quién heredó? Quando Isacco è morto, a chi ha ereditato?
Giacobbe. Porque Isaac tuvo dos hijos, Esaú y Jacob, pero solo uno fue escogido para ejercer el sacerdocio de Melquisedec. ¿Quién fue? Jacob. Y después de Jacob E dopo di Giacobbe viene un paréntesis, se abre un paréntesis, si apre una parentesi, que llegaría el momento en que ese paréntesis se cerraría también. che arriverebbe un momento in cui la parentesi si chiuderebbe, El paréntesis de la ley. il parentesi della legge, Porque Jacob tuvo 12 hijos, perché Giacobbe ha avuto 12 figli, 12 tribus, 12 tribù, la nación de Israel. la nazione di Israele Necesitaban una ley avevano bisogno di una legge y otro tipo de e sacerdocio. un altro tipo di El sacerdozio, sacerdocio según Aarón. il sacerdozio secondo Roma. Pero el tiempo de la ley tendría un fin. Per il tempo della legge Tendría un fin. una fine. Ahora viene algo emocionante. Allora viene qualcosa di emozionante. La Biblia dice que Cristo le puso fin a la ley. La Bibbia dice che Cristo ha messo fine alla legge. Ahora, cuando Cristo vino, Allora quando Cristo è venuto, Él no era descendiente de la tribu de Leví. lui non era discendente della tribu di Levi, Así que él no podía ejercer un sacerdocio levítico. così che lui non poteva esercitare un sacerdozio levitico. Pero el libro de Hebreos capítulo 7, Per il libro di Ebrei, capitolo 7, la semana pasada hablamos leído, la settimana scorsa l'abbiamo letto, dice que era necesario hacer un cambio de sacerdocio. dice che era necessario fare un cambio di sacerdozio, Del sacerdocio levítico dal sacerdozio levitico al sacerdocio de Melquisedec. al sacerdozio di Melchisedec. ¿Cuándo sucedió eso? Quando è successo questo? Cuando Jesús fue bautizado en Quando agua. Gesù Cristo è stato battezzato. ¿Quién bautizó a Jesús? Chi ha battezzato Gesù Cristo? Juan el Bautista. Giovanni Battista. ¿Ustedes recuerdan la conversación de Juan con Jesús en el Jordán? Poi ricordate la conversazione di Giovanni con Gesù Cristo nel Giordano? La predicación de Juan era así. La predicazione di Giovanni era così. Yo no soy el Mesías. Io non sono il Messia, Vine alguien después de mí. arriverà qualcuno dopo di me. Yo no soy digno ni siquiera de atar sus zapatos. Io non sono degno neanche di legare i suoi scarpe. Él nos bautizará con Espíritu Santo y fuego. Lui vi battezzerà con lo Spirito Santo e fuoco. Él es el Mesías. Lui è il Messia. Yo solo soy una voz Io sono solamente una voce que clama en el desierto. che parla nel deserto. Yo no predico de mí mismo. Io non predico del Yo estoy Messia. predicando del Mesías que viene después de mí. Io predico del Messia che arriverà dopo di me. Y cuando Juan bautizaba en Jordán, E quando Giovanni battezzava nel Giordano, Jesús se acerca a él Gesù Cristo si è avvicinato a lui y le dice, bautiza. e le dice battezza. ¿Recuerdan qué le respondió Juan? Ricordate cosa ha risposto Giovanni? Tú vienes a mí Tu vieni a me para que yo te perché bautice. io ti possa battezzare. Yo necesito ser bautizado por ti, le dice Io ho Jesús. bisogno di essere battezzato da te. ¿Y cuál fue la respuesta de Jesús? E qual è stata la risposta di Gesù? Juan, es necesario Giovanni, è necessario que toda justicia se cumpla. che tutta giustizia si compia. Justicia. Giustizia. Melquisedec. Melchisedec. ¿Qué significa Melquisedec? Cosa significa Melchisedec? Justicia. Giustizia. Aquel que hace justicia. Quello che fa giustizia. Aquel que predica justicia. Quello che predica giustizia. Cuando Jesús le dice a Juan, Quando Gesù Cristo le dice a Giovanni, es necesario è necessario que se cumpla che si compia la justicia. la giustizia, Está diciéndole, le sta dicendo, es necesario è necessario que inicie otra vez che inizi un'altra volta el sacerdocio de Melquisedec il sacerdozio del Melchisedec en mi persona. in mi persona. Por eso es que la Biblia dice Per quello che la Bibbia dice en Hebreos capítulo 5, in versículo Ebrei, 6, capitolo 5, versetto 6, que Jesucristo es sacerdote para siempre, che Gesù Cristo è sacerdote per sempre, según el orden de Melquisedec. secondo l'ordine del Melchisedec. Ahora, Juan el Bautista Allora Giovanni Battista era de la orden del sacerdocio Abías, Leví. era del sacerdozio di Levi. Y cuando Juan bautiza a Jesús E quando Giovanni battezza Gesù Cristo, en lo espiritual, in lo spirituale sucede ese cambio de sacerdocio succede quel cambio di sacerdozio que habla Hebreos capítulo 7. che parla Ebrei capitolo 7. Y desde ese momento E da quel momento iniciaba otra vez iniziava un'altra volta el sacerdocio del Melquisedec il sacerdozio del Melchisedec por toda la eternidad. per tutta l'eternità.
Porque después que Cristo murió, perché dopo che Cristo è morto, ha resucitado ha risorto y se fue para el cielo. e è andato in cielo. ¿A quién le heredó el sacerdocio de Melquisedec? Jesucristo. A chi ha ereditato il sacerdozio di Melchisedec? Jesucristo. Gesù Cristo. ¿A quién le heredó? A chi ha ereditato? A su iglesia, Alla sua Chiesa, a nosotros. a noi. Nosotros ejercemos este tipo de sacerdocio. Noi esercitiamo questo tipo di Que la Biblia sacerdozio. dice que es mucho mejor que el sacerdocio levítico. Che la Bibbia dice che è molto meglio del sacerdozio levitico. Así que cuando aplicamos el principio del Così diezmo, quando applichiamo il principio della que decima, funcionó desde el inicio, che ha funzionato dall'inizio, es lo mismo que debe funcionar ahora. è la stessa cosa che deve funzionare adesso. Mientras existe el sacerdocio de Melquisedec, Mentre esiste il sacerdozio di Melchisedec, existirá el diezmo. esistirà la decima. ¿Qué es el diezmo? Cosa è la decima? Algo que es de Dios, Qualcosa che è di Dio, pero lo tengo yo. però ce l'ho io. Yo lo tengo. Dios ha confiado en mí. Dio Ha confiado. Es simple, es sencillo. È semplice. Por eso es que la Biblia dice que nosotros ahora Per quello che la Bibbia dice che noi adesso somos siamo reyes re y e sacerdotes, sacerdoti. porque Cristo nos heredó ese sacerdocio. Perché Cristo ha ereditato quel sacerdozio. En Mateo capítulo 1 In Matteo capitolo 1, es interesante, eso lo pueden leer en casa. quello potete leggerlo in casa. La Biblia cuando habla de la genealogía de Jesucristo, La Bibbia quando parla della genealogia di Gesù Cristo habla de 14 generaciones. parla di 14 generazioni. Pero cuando uno lee uno por uno, Però quando uno legge uno alla volta, solo hay 13. esistono solamente 13. ¿Saben cuál es la 14 generación? La 14ª generación. Sapete qual è la 14ª generazione? 14ª generación, Nosotros, Siamo noi, la iglesia, la Chiesa, que somos llamados hijos de Dios. che siamo chiamati figli di Dio. Somos su descendencia Siamo la sua discendenza espiritual. spirituale. Por eso, yo no enseño Per quello che io non insegno, el diezmo la decima como un principio de la ley. come un principio della legge. Por eso que Malaquías 3:10 Per quello che Malachia 3:10 no es aplicable a nuestros tiempos. non si può applicare a questi tempi. Yo sé que muchos pastores, Io so che molti pastori, cuando enseñan del diezmo, quando insegnano la decima, sacan Malaquías 3:10 fanno vedere questo versetto di Malachia 3:10. y dicen, ustedes me han robado, Allora loro dicono, voi mi avete rubato, estás robando a Dios, stai rubando a Dio, eres maldito con maldición. sei maledetto con maledizione. Y maldicen a la iglesia E maledicono la Chiesa por no diezmar. per non decimare. Pero no podemos aplicar eso a nosotros. Però non possiamo applicare quello a noi. Yo les voy a decir por qué. E io vi dirò perché. Porque el libro de Efesios capítulo 1, verso 3. Perché il libro di Efesini, capitolo 1, versetto 3, La Biblia dice que Dios nos bendijo con toda bendición espiritual. la Bibbia dice che Dio ci ha benedetti con tutte le benedizioni Y spirituali. como si Dios ya nos bendijo con todo, E come se Dio ci ha benedetto con tutto, ¿cómo luego te va a maldecir? come ti può maledire? O sea, Dios te bendice, te maldice, te bendice, te maldice. Allora Dio ti benedice, ti maledice, ti benedice, ti maledice. La Biblia dice que somos bendecidos, La Bibbia dice che siamo que benedetti, estamos sentados en los lugares celestiales con Cristo che Jesús. siamo seduti in luoghi celesti con Cristo Gesù. Ahora, según lo que yo entiendo acerca del principio del diezmo, Secondo quello che io capisco del principio della decima, porque una vez alguien me preguntó, si un cristiano no diezma, ¿está maldito según Malaquías 3:10? una volta mi hanno chiesto se un cristiano non decima è maledetto secondo Malachia 3:10. Yo le digo no. Io gli ho detto no. Un cristiano que no diezma Un cristiano che non decima no es maldito, non è maledetto, o sea, no se le añade maldición, non se le aggiunge maledizione, pero uno mismo però uno stesso cierra puertas chiude porte a bendición por añadidura.
benedizione per añadidura. Hay una diferencia en eso. C'è una differenza in quello. No es que viene maldición, Non è che vengono le maledizioni, simplemente no viene más bendición. semplicemente che non vengono più le benedizioni. Porque el diezmo Perché la decima es un principio è eterno. un principio eterno. Ahora, ¿cuál fue el problema en Malaquías 3:10? Allora, qual è stato il problema in Malachia 3:10? Porque el profeta dice, ustedes me han robado. Perché il profeta dice, voi mi avete rubato. Dios dice, ustedes me han robado. Dio dice, voi mi avete rubato. Y lo que realmente había robado el pueblo E quello che in realtà il popolo aveva rubato es que al no dar los diezmos a los sacerdotes, è a non dare la decima ai sacerdoti, los sacerdotes empezaron a ocuparse en otras actividades, e i sacerdoti si sono occupati delle altre faccende. porque los sacerdotes tenían familias Perché i sacerdoti avevano y delle necesitaban famiglie, comer, e avevano bisogno di necesitaban mangiare, sustento. avevano bisogno di sustento. El pueblo dejó de traer los diezmos. E il popolo ha smesso di portare le decime. Ahora los sacerdotes empezaron a trabajar en otras cosas, Allora i sacerdoti hanno cominciato a lavorare in altre cose, descuidando su oficio sacerdotal. e lasciato da parte il suo ufficio sacerdotale. Ahora Dios estaba en un problema. Allora Dio era un problema. Porque, ¿por qué Dios escogió sacerdotes? Perché Dio ha scelto sacerdoti Para que sean ustedes lo saben, para que sean intermediarios che entre Dios y possono nosotros. essere intermediari tra Dio e gli uomini. Si un sacerdote no cumple su función, Se un sacerdote non compie la sua funzione, el reino de los cielos es afectado. il regno dei cieli è affettato. Los planes de Dios son afectados. I piani di Dio sono. Lo voy a decir otra vez. Si un sacerdote no ejerce su función, Se un sacerdote non esercita la sua funzione, Antiguo o Nuevo Testamento, Antico o Nuovo si un Testamento, sacerdote no cumple su se función un sacerdote non compie la sua funzione de ser intermediario entre Dios y los hombres, di essere intermediario fra Dio e gli uomini, el reino de los cielos es afectado. il regno dei cieli è affettato. Los planes de Dios son frustrados. I piani di Dio sono frustrati. Ahora Dios tiene que arreglar esa situación. Allora Dio deve mettere a posto questo. Y Dios le dice al pueblo, E Dio le dice al popolo, ustedes no están trayendo sus diezmos. voi non state portando le vostre decime. Mis sacerdotes necesitan trabajar en otras I miei cosas sacerdoti hanno bisogno di lavorare in altre cose. y han descuidado su servicio a E mí. hanno smesso di fare la sua funzione. Han dejado su función y el pueblo no está siendo E il bendecido. popolo non è più benedetto. Ese era el problema Era quello il problema. en Malaquías 3:10. In Malachia 3:10. Pero eso es ley, Però quello è Levi. eso es Leví, Levi no es Melquisedec. non è Melchisedec. Y hay muchos textos bíblicos E ci sono molti testi biblici que no se aplican a nuestros tiempos, che non si applicano ai nostri tempi, porque fue un tiempo de la ley. perché è stato un tempo della legge Y eso ya terminó. e quello è già finito. Yo quiero acabar Io voglio finire con un solo texto bíblico en Efesios 1:3, el texto que les dije. con un solo testo biblico in Efesini 3. Efesios 1:3. Efesini 1:3. Perdónenme que no pude acabar hoy. Perdonatemi che oggi non sono riuscito a finire. La próxima semana les prometo que acabo. La prossima settimana mi prometto che finisco. Y viene una nueva serie muy interesante. E sta arrivando una nuova serie molto interessante. Les aseguro que va a impactar nuestras vidas. Impatterà la nostra vita. Efesios 1:3 dice así. Efesini 1:3 dice così. Bendito sea el Dios y el Padre de nuestro Señor Jesucristo, que nos bendijo con toda bendición espiritual en los lugares celestiales en Cristo. Solo hasta ahí. Benedetto sia il Dio e Padre del nostro Signore Gesù Cristo, che ci ha benedette di ogni benedizione spirituale nei luoghi celesti in Cristo. Somos bendecidos por Dios. Siamo benedetti per Dio. Y eso es algo que no va a cambiar. E quella è una cosa che non cambierà mai. La Biblia dice que cuando Dios bendice, La Bibbia dice che quando Dio benedice, nada lo puede maldecir. niente lo può maledire. Si Dios nos ha bendecido, Se Dio ci ha benedetti, nada ni nadie
niente ni nessuno te puede maldecir. ci può maledire. Si Dios te ha bendecido, Se Dio ti ha benedetto, nada ni nadie niente ni nessuno te puede maldecir. ti può maledire. Si Dios te ha Se bendecido, Dio ti ha benedetto, nada ni nadie niente ni nessuno te puede ti maldecir. può maledire. Si Dios te ha bendecido, Se Dio ti ha benedetto, nada ni nadie niente ni nessuno te puede maldecir. ti può maledire. Y si alguien te E maldice, se qualcuno ti maledice, ora por esa persona. prega per quella persona. ¿Sabes por qué Jesús dijo, Sapete perché Gesù Cristo ha detto? bendice al que te maldice? Benedice a chi ti maledice. ¿Sabes por qué Jesús dijo eso? Sapete perché Gesù Porque Cristo toda ha detto? persona que maldice a un hijo de Dios Perché tutte le persone che maledicono i figli di Dio es como que si estuviese maldiciendo a sí è mismo. come se stesse maledicendo se stesso. Ahora tú tienes que bendecirlo, Allora tu devi benedirlo, si no su maldición lo va a arruinar. altrimenti la sua maledizione lo rovinerà. Ahora Jesús dice a sus discípulos, Allora Gesù Cristo le dice così: si alguien te maldice, se qualcuno ti maledice, bendícelo, benedicelo, porque si no su maldición lo destruirá. altrimenti la sua maledizione lo Ahora distruggerà. tú bendícelo, Allora tu benedicelo, si no esa persona va a sufrir. altrimenti quella persona soffrirà. Si Dios nos ha bendecido, Se Dio ci ha benedetti, nada ni nadie niente ni te nessuno puede maldecir. ci può maledire. Somos bendecidos por Dios. Siamo benedetti per Dio. Señor, te damos gracias Signore, ti diamo grazie. en el nombre de Jesús. Nel nome di Gesù. Gracias por tu palabra Grazie per la tua y parola. gracias por tu espíritu. Grazie per il tuo spirito. Ayúdame, Señor, Aiutami, Signore, a que esta palabra a che questa parola se haga parte de mi vida. si possa essere parte della mia vita. Espíritu Santo, Spirito Santo, lléname con tu presencia. riempimi con la tua presenza. Enséñame Insegni y hazme entender e fammi capire estos principios de tu palabra. questi principi della tua parola. En el nombre de Nel Jesús. nome di Gesù. Amén. Amen. Amén. Podemos dar fuertes aplausos.